groups into arrow formation. Kolejne przegrupowanie formacji, tym razem Jak wykręcicie, to ja nie będę wam 6 przeszkadzał. maszyn ustawionych jest w formacji strzała. Ladies and gentlemen, wave your hands to the pilots. I promise I see you. To jest właśnie ten moment, kiedy mogą Państwo pomachać. Być może nie w tej chwili, ale przed momentem piloci doskonale Państwa widzieli. Za każdym razem, kiedy nadlatują w naszą stronę, można im pomachać. Oni naprawdę wyglądają reakcji publiczności za swoich kokpitów. And now on the right, we have the team turning towards us and getting ready for a barrel roll. Znowu przeformowanie, przegrupowanie i nalot z prawej strony w kierunku publiczności. As simple and lazy the maneuver will appear, the barrel roll is one of the most difficult. During this maneuver, all aircraft must maintain the position information. Therefore, the rotational angular velocities have to be different for each aircraft. Za chwilę zobaczymy jedną z najtrudniejszych figur, jeżeli chodzi o wykonanie grupowe. To będzie beczka, czyli obrót wokół osi podczas lotu. Zobaczą to Państwo za chwilę. Najtrudniejszym elementem beczki jest to, że każda z maszyn musi w innym tempie obracać się wokół osi obrotu. Zwróćcie uwagę, że każdy z maszyn, każdy z samolotów wykonuje inną drogę. Precyzja jest tutaj niezwykle ważna. And now, introducing the team. Flight lead, Artem Solodova, also known as the Maverick, 28-year-old, hometown Riga, Latvia. He holds the world record for becoming the youngest team leader at age 22. Maverick to jeden z pilotów zespołu, człowiek, który zasłynął tym, że stał się najmłodszym liderem zespołu. Left wingman Igor Yutkin, nicknamed Major, 51-year-old, hometown Riga, Latvia, former military instructor, pilot first class. Lewoskrzydłowy Igor Yutkin, major. Right wingman Anatoly Pedikrosto, we call him Maestro, 53-year-old, hometown Riga, Latvia, former military instructor, pilot. Anatoly Periokos. Could you help me with the last name? Of course, Pedikrosto. Thank you. Maestro to prawy skrzydłowy. Dawny pilot wojskowy, teraz doskonale sprawdzający się w zespole Baltic Bees. Outside left wingman Alexander Zarinch, nicknamed Smoke, 46-year-old, hometown Daugavpils, Latvia. Lewy zamykający Aleksandr Zarns, Smoked. Solo pilot Valery Sobolev, also known as Batya, translates to Godfather, 55-year-old, hometown Volgograd, Russia, flight instructor first class. Currently decorated pilot of Russian Federation. Prawy zamykający Valery Sobolev, Godfather, czyli ojciec chrzestny, cokolwiek miałoby to znaczyć. Slot pilot Alessandro Scorano, we call him Giovanni, 26-year-old, hometown Italy, our newest, youngest team member. And now in the front, the team will perform the first split. A teraz po raz pierwszy zespół One, rozdzieli. 2, 3, 4. We call this maneuver the waterfall. Ten manewr nazywany jest wodospadem. Pewnie dlatego, że większość ma już teraz pot na plecach i większość z nas jest mokra ze stresu. With no delay, the solo pilot on the right side starts the second part of our show. Approaching now, right, close to the airspeed limit at 800 kilometers per hour. With an 8G vertical pull, Valery Sobolev goes straight up.
and rolls. A short stop at the top. Well, that was a quite big dose of G-force. Aby wykonać manewr, który widzieli Państwo przed chwilą, samolot był rozpędzony do limitu prędkości obowiązującego podczas tych pokazów. Maksymalne przeciążenie to 8G, widzieli Państwo świece na końcu, przeciągnięcie, no i piękne wyprowadzenie samolotu. And now the inverted climb. This is extremely painful maneuver. It's -4 Gs. Lot odwrócony, przeciążenia w tej konfiguracji wynoszą do 4G. Do -4G. O różnicach między dodatnimi i ujemnymi przeciążeniami opowiemy Państwu w dalszej części pokazów. Są one rzeczywiście bardzo, bardzo różne. Wave your hands to the solo pilot. Teraz naprawdę pilot Państwa widzi, więc pomachajmy mu i pobijmy brawo! Thank you for your applause. Approaching from the left, we see a ship formation starting the famous maneuver, the Crazy Bee. The flight leads the formation. Meanwhile, the Crazy Bee, flown by slot pilot Alexander Zadinch, will flip barrel rolls. Tę figurę zespół nazywa szaloną pszczołą. Widzą Państwo formację 4 samolotów oblatywanych w beczce przez 5. maszynę. And now, from the left, the solo pilot will demonstrate fixed rolls, a roll with 4 stops, exact and precise. Let's go. 1, 2, 3, 4. Beczka akcentowana. Turning back towards us, we will see the famous slow roll. Ladies and gentlemen, our solo pilot, Valery Sobolev. Valery Sobolev nadleci teraz nad nasze głowy. The execution of this slow roll is very challenging and dangerous at low altitudes. Pilot demonstrates precision and coordination. Widzieli Państwo wolną beczkę. Wolna beczka jest o wiele trudniejsza do wykonania niż szybkie manewry. Jeżeli pilot się pomyli, jest to potencjalnie bardzo niebezpieczny manewr, szczególnie, że wykonywany jest na małej wysokości.